Hey, ʻia ora na! Are you traveling to the islands of Tahiti soon and want to have a regular and simple conversation with locals in Reo Tahiti? Well, I can help you. My name is Moenau. I am Tahitian and I was born and raised in the island of Tahiti and Raʻiātea. So I'm here to share the Reo Tahiti online with you. I am going to challenge you to learn and speak the Reo Tahiti in 7 days. In this video, I will share four short phrases per day. All you have to do is to practice daily your pronunciation and memorize these phrases. Are you ready? ʻUa ineine ʻoe? ʻUa reva tātou, let's go. Day 1, mahana numera 1. ʻIa ora na. ʻIa ora na. E aha te huru? E aha te huru? Maitaʻi roa. Maitaʻi roa. ʻA tātarahapa mai. ʻA tātarahapa mai. Day 2, mahana numera 2. ʻO Moenau tōʻu iʻoa. ʻO Moenau tōʻu iʻoa. Nō te fenua Marite au. Nō te fenua Marite au. ʻO vai tō ʻoe iʻoa? ʻO vai tō ʻoe iʻoa? ʻUa ʻoaʻoa roa vau. ʻUa ʻoaʻoa roa vau. Day 3, mahana numera 3. Nānā. Nānā. Ananahi. Ananahi. ʻIa maitaʻi ʻoe i teie mahana. ʻIa maitaʻi ʻoe i teie mahana. Māuruuru i te fārereiraʻa. Māuruuru i te fārereiraʻa. Day 4, mahana numera 4. Haere marū, haere pāpū. Haere marū, haere pāpū. ʻAita e peʻapeʻa. ʻAita e peʻapeʻa. ʻUa poʻia vau. ʻUa poʻia vau. ʻUa poʻihā vau. ʻUa poʻihā vau. Day 5, mahana numera 5. ʻA tāpiti na. ʻA tāpiti na. All right, this one is a long one. Nā hea ʻia parau i te reo Tahiti, thank you? Nā hea ʻia parau nā roto i te reo Tahiti, thank you? Māuruuru maitaʻi. Māuruuru roa. Māuruuru maitaʻi, māuruuru roa. ʻAita, ʻaita. E, e. Day number 6, mahana numera 6. ʻAti rā, ʻati rā. ʻA tauturu mai na. ʻA tauturu mai na. Fiu, fiu. Oti roa, oti roa. Last day, day number 7, mahana numera 7. ʻUa reva, ʻua reva. Pōpō, pōpō. ʻAita atu ai, ʻaita atu ai. Mea nehenehe roa. Mea nehenehe roa. And that's a wrap. So these are the most common phrases that you can use in a simple and regular conversation with locals in Reo Tahiti. So are you up for the challenge? I'm sure you can do it. ʻA faʻaitoito anaʻe tātou, ʻa haʻapiʻi anaʻe tātou i te reo Tahiti. Māuruuru maitaʻi i te faʻaroʻoraʻa mai, te aroha ia rahi.